Durinya banyak. Enak apple guys, seger. Karena ini memang ikannya masih basah ya, belum kering benar, jadinya tulangnya itu masih timbul. Jadi kayak ikan samu, enak. Ikan samu tuh ikan fermentasi khas orang Banjar. Wadi. Ini Mas Supir tadi lagi diambil ibu, mau ke rumah Mbah. Jadi tadi sekalian ngambilin anaknya. Jadi anaknya digondol kalian. Tahunya enak ya guys, crispy. Ikannya ini nggak terlalu asin, jadi enak. Ini tadi murah banget, 10.000 itu dapat 3 on. Pada saya pesan 2, tapi kata mbaknya nggak ada, cuma 1 aja. Kan kasihan kalau ngantarkan cuma sedikit kan. Duh.
Enak pol, alhamdulillah. Terima kasih.